Kere? Bono se naini tho. Ni khubui re. Oi. Ready. Ang tabuk makeup khlai tongo. Tei sal sakal tongo. Kisa khe tongo, gas bang tongo. Ta sadi nwng ba khe kok no. Si. Rabon raja. Si nwng no hai. Dialogue. Ya, si nai ma. Lole bhai, no, de. Tokhin dor khe ma joleng ma phungnai. Tama man. Bo no bokhong gwnang hai wngkha. Bono sina khe. Kolok le. Rwpha khe ha aswk tabuk sini. No. No. Bai pas guri sikla nukhe bo naikok ba. Ai joni hai sikla se. Mani le bukhang rok. Tok la kha bai chak si bai mwkhang. Tok la sikla chabro hai kwchak kwchak sini bo bukhang rok. Oi ya, batha gra de. Batha gra ya. Tamo. Tei waisa. As hasaliya. Bo bo jol jak kusi kusi khe thangnai hai ya do. Mang phai. Oro ya, ano go yo, ano go ya, ale, ano yo, oro ya, ano go ya. Omo. Si nung kaisa de. Tong de. Ai, sing se. Ha, tama bo ya, tama ba. Ang ya ko. Tama yari tongma hai. Bahai ka kok salam bo. Nung ba yari ur khuri hati ni sing phati si ma sir sinai. Hei bwrwi. Nung le bahai khe o chwlano penglang bo hai. TV rugi ma ja hai. Tama bo le tama tong bo. Kasli khogwi berai jaknai jaga script le bon ba. Ang le kom se kom tin kotha, pho. Tin kotha ya ha, ha nok, ha nok khe dewal. Dewal kotha. Dewal kotha tin sa. Nukhung tin. Hai rok khosi. Hai rok khosi. Hai phai sidi. Hai. Juta khoi yo hai phai di. Hai phai si. Dadi. Kha jali aro da jali. Ta sengkari ayang thangwi khe bai phiya ni nang phirmai ta. Tani hai ang nai go, o battery le ko, o removable battery ba, o sin hai fitting khe sang ya ko. Busu bajna. 40 rok karna karna se. Temper si bising ya. Temper si bising ya. Nwng sima hwnwi tabo. Nwng sima hwnwi bwrwi bwsai phai. Khatang ya so ako. Ako. Yak tugo se. Yak tugo. Hai lama yu phaiya. Lama yu phaiya hai lama naisok lo hakhe ba hai. Tong bo muchung ha si maya nang ni je. Ang nogo paile eman le saichung si musuk nayani. U lai sok lai ni ke paile ya phai me ko. Tak basa tang lang ha se han ya. Ha. Tak basa tang lang ha se han yo. Tei waisa o aswk phai khe sini khe pai phai di. Abo de. Khatang mang hai bisa nugwi hai sing sigo. thang se ma phaigra sinai. Hai jemon tokla hai kokreko khe waisa khathai khap khe wari kasi kabra khe bas khai ma phaigra sinai.